gija thana bagui tiyar wnglaijak hingke tei basi bai manai songma naisingui tongo gija thangnani hinai norok nai tongdi tini kito robibar yang naidi sini nok lama ganao hakwa guitang khanong no phunu gana naidi lama sukse tongsio hakwa gai obu phango toma kuak thangka hingkiba. Hi people, give funga hamna rok jotano no lamchago an YouTube channel o iko hingke ko ang tabu gija sokpai kya hingke ro Bible porina ni jorarjak norok nai tongdi khalogui. Hingke panda pai oro sini sikla rok resa mungcherong laina hanei oro sing daisa hina hai panda pai cherong laina ni bagai kuthum laijak sini sikla rok yango iko pal pal khe jotono resa mung cherong laina bagai jotono kuthum laijak sini sikla rok. One hour later. Nogo kipilai tongo panda pai ko sini panda pai khangke tapke nogo thangai nai tongo ro manai songrong yang borok tongho phaibe ko hingke turuk turuk thangai tong hata ko nogo thang tongo yang manai bisma rok thajak bo hingke te usgango maira pro ruwa bai warjak mani pho bin busango puno bin busango warjak mani pho hingke tini tai tam tam khaijong saimia sin sikla rok tini gan chunglai mani region hingke mahai skango 10 tarigo sikla program tongo sini annual meeting program tongo hingke aru ni bagai no sini Batai laimung rok tongo jaga hingke tam tam tong hingke gan group song hingke sing haino jorarjak pro chamna bagai hingke te kaisa hingke nakadi yango sini gijani borok no borok lama himanu khangke ba bike ko kaina dini kadini samane purun singkalia himna nang himsina hinai hingke ajagao tam nei sakamo ang Batai group song tongo hingke te Batai laimung hingke mosamung bai Bible verse rok tongo ta aboni bagai sanga jagao Bible verse bai mosanai Batai laimung tongo jaga phunongai ta 2 hours later. Thanjangai ko am khagi jana hane phaimani bathai he ko nainjar thaijamang kha hingke yango ko naisigi iko bati bati mus munya ko baksa thain thaitam khagi jana mane khag mangla kha mahaya hingke thaisana haseni khagina kha ko abon jasinai. A few moments later, a few minutes later, a few inches later.
Sari kaham norong no hain hai ikong ke 405 kaseng sikla rok nong no ang chamani sini sikla rok masamung rok rosamung rok srunglayo abno hain hai desa srunglanya hanai seng iko 405 ka tei sikla rok baksa phaibe ko inge hai ke noro seng masamung srungna hanai sung baksa pal ke phailai kya inge ko je srungman cha srunglayo takti rengna bagai din chikari kha 10 tarikh che noke sangam bagai dakti no srungna hani phalijak na khade no rogani background rogo amani khorong rok khanai dona ke ang bo jora krin bagai haikino voice over ma khaikha The next day. Makisa sanchawi tisha kota mo mukhang chu sanchawi na hadi se hero pura kacha khro go cha chu kan dong pulan chim phunung malia tai ma sai ko review khai di hi sadi bahai hala 어넥 하고 베르마 짜이네 너 학수고 asku thako mo han ki pedaro dok ma chalai su sum kas ka lai lia na ro mo so yang khám còn anh nào mà sống ba cái mo ki pi chong ni bagit lang nai thok chu ko mo khia asku thok na ri thas no ro khpe dok ta mo no bai di sung sa kana mo samung srung la nya nai tong i ko te sikla ro phai be ko ro ma samunai yang ko tong ba yo angkro ma mu ko iko mo samung srung la nya bro hambai norok jotono no asuk joroti ani o vlog no khalogai nai tongmani bagai hinkero na ni vlog no ang mathang sinai norok tabungo subscribe rok khaijage tongo hunke dakti tak khai judi ani o channel no tai like share bo khaidi hambai norok jotono no